Demanda marítima phuqhawitakixa presidente Morales markirpirixa niyarakiw utt'ayawayi machaqa coagente khaysa Corte Internacional de Justicia tuqina apnaqañapataki, aka tuqinxa utt'asawayarakiwa Sacha Llorenti ukhamata askinjama irnaqawinakampi chikanchasiñataki. Informe presidencial qhanañchawinakax janiwa ancha jayakaniti, 12 mara irnaqawinakaw uñañchätani ukhamata markachirinakaru askinjama yatiyañataki. Gobierno central uksankirinakaxa amtapxarakiwa soya achuwi askinjama Qullasuyu markpacharu purt'ayaña ukhamata wila kastanakaru yanapt'añataki. Jutir urunakata nayraqataruxa médicos qullirinakaxa irnaqawinaka phuqhapxaniwa sabaduru, dominguru ukhamaraki feriados urunaka ukhamata askinjama markachirinakaru yanapt'añataki. Gobierno municipal El Alto uksankirinakaxa kurunakanxa 75 unidades educativas jayukaruwa askichawinakampi chikanchayawayapxi ukhamata irnaqawinakaxa askinjama aka marana qallqatañapataki. Carnaval 2018 jach'a phunchhawixa niyarakiwa wasuruta qallqatawayi khaysa gobierno municipal Caquiaviri markatpacha ukhamata aka marana askinjama aka phunchhawinakampi makipañataki. Altupata markanxa Feria de Alasita 2018 jach'a qhatuxa niyarakiwa askinjama utt'ayasiwayi ukhamata markachirinakax taqi kasta jisk'a aljawinakampi chikanchasipxañanakapataki.